Idol. Kombate idol. Abay Roland idol. Sinyas na bay Roland idol. Asto nga bay Roland idol. Apod si Ruin ay nakapas gida. Naiwit lang siya food trip dol. Dugay siguro kini kabangon ba. Kapoy ni. Tala lagi. Tagsa na lang ka bike dol. Domingo na lang. Busy man na may mga trabaho. Na lang ni ba. Maintenance ba. Para pakuha sa singot nga hugaw. Ito pangitaag. Klaro yung kuhan. Naman sa PC oy. Mukas PC oy. Ano din na makita na sa idol Roland nun. Makita Roland. Kita na noon ko di na kana bati na baymon kana sakto na baymon na ayos na lagi tagsa na lang ka saksi mana usay masiro pa inari Mountain Dew yan pawas last pag ba si Ruin ay kusgan kay na ayun agi pa magimordino ka camping ba mga amigong bay Roland bay kana lagi nila diri agi ana mo deras bay Roland break away ay sus 29 niya ang gira sa luyo bay 50 kapin disura absos buing maluya tagi ginukod dol kayo mutag okay happy to tumbada okay daray pusing pang mga kuan look yo tatlong bibi bay mo na pusing